Khulumkha, ang Sujit Tipura, jotono lam show ani YouTube. Ketal blogging tai latest update ni bagai ani YouTube channel no subscribe khlai di, like khlai di, share khlai di tai jotoni sai most important bell icon shinna tap. Khapang ni takhuk tai bukhuk belai no kopal hamiane ko. Thangnai talsha talnei rumoi thuyamo kalai ja cheraini simino bini ama babu bonaya kari thangmani ko bini sak hamiano naina bagui rang kerini bagui sak naikuli mayabo belai no jungjar kalai jabo bini mung ongkha oboyon hori jamatia thai Gumuti Tipura Ompi Para Tuisha Kufur Tuidoni Bono Norokebo Mayanangui Tongke Chubana Muchugui Tongke Norok Chubai Mano O Kongduk Bai Kurangui Mini Kongduk Ongka 93660137773 Garagini Norok Uno Chubana Muchugui Tongke Bini O Jungjalon Nogui Norok o kogduk bai kurungoi uno chubachu khlai mano mankhe o video no norok jesu manchak share khlaibo mano bini jungjalni kok Tripura saham kre wan sungnai rok ni thani norok o mangpli no tisawoi bo romi mano phaidi hingke chini takhuk ni khukti no jong khana lainai bini birumon ni kok bini jungjalni kok norok bo khnawai nadi belai no wanama singsa khak khamsisa Ani bahok si misalai ha mai bisa miyati gunung ya thunya go si pangma tongga anu ksia sahaja far baja wadi te sabte bikre lazum bikre jasya mau fasa sikri ani amake karanang thai pala bawa gulang ngui bai Buri uthar jak pala ani kia sahaja robo jagra di Dr. Uthamalia atho yang go si pung kemba tongja si mai bisa melia tibunu melia iboki og saka kutumang tongsi mau farok kerjani serasi ko siang ke thai pela watang di karena ge itu kelasnya palmalia orang roke wang thang sinai orang liya kang haga sema thai sinai anu kisah sahaja robo jagradi Hai kerama sekong kaji Age din hajar rok khaisa sak bufang rok mara jak Takumung sa khaimalia thoya go sima tongja sigi Marung bawahnya Buisyasa seni ro phaja ba sisai ma tongsi Ano kisah sahaja robo jadi Lewat memang dari kerja ni